Yang dipasokan di ati awak, iko sumbayang, eh. Ndak tahu irama di lapoi suko atinyo. Ndak tahu irama sumbayang doh. Eh, pokoknyo sanang tu balakang aja. Allahu Akbar. Alhamdulillah, rancak ya. Amin lah, peh. Katiko ayat pendek, ndak tahu irama leh. Ayat lupo lo, ya lah, mun sumbayang. Urang baru masuk Islam. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla, kalla law ta'lamun. Astagfirullahalazim. Di mana tu urangnya, eh? Luar biasa lah, kok. Takaji, kok. Ih, woyo. Apo lagu itu? Kau masih gadis, alah, teh. Azan itu ndak tahu irama doh, di lapoi suko ati yo. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Alah, teh. Dalam istilahnyo, kebiasaan-kebiasaan atau tradisi dalam sumbayang masih banyak nan salah di awak. Masih banyak yang kurang tapek atau yang salah. Satu, Mak. Oh, Mak, oi. Tarik sis. Itu lagi tu. Mana lo tai lah. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mak, itu apo namo itu? Sali. Apo namo itu? Niat salah. Iko kecek, usalli fardal maghribi salasa. Allahu Akbar. Lah maniat itu. Alun tuleh. Rukun pertama dalam solat apo? Niat. Kalau kito ndak maniat, solat kito batal. Kalau usalli fardal maghribi tu alun niat itu leh. Ha, oh yang kito gaja, iko nan kito bawa pulang. Lai tarang tu, Mak? Jadi, Ustaz, ma nan niat tu, Ustaz? Nah, kalau usolli tu baru lafaz niat. Nan niat tu fi qalbi, di dalam hati. Baca, Ustaz, mulai dari huruf A sampai huruf Ro. Ma tu, Ustaz? Allahu Akbar. Apo huruf pangka? A. Huruf ujuang, eh? R. Malo deh Quran R. Ado deh Quran R do. Ro. R. Tadi pada baco. A, a, ba, ta, sa, ja, da, ko, ra, re, ra. Ro. Baca, Ustaz. Contoh, ambo contohan. Ado anak, ayo, biar, biar, mari, mari, mari. Marilah, marilah pajan. Untuak kalian tu ceramah, oh. Awak tahu satu ni, mulo-mulo kaji, kalian tu ceramah, oh. Sakik lah, Pak. Ha, ha. Baco Allahu Akbar, derek. Allahu Akbar. Nah, dibaconyo Allahu Akbar. Sabalunnyo baco, dibaconyo usolli fardal. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Lai apa nak? Oh, kadang-kadang tak usolli menapar. Sumbayang sakali sampai. Usolli fardal maghribi salasa Rabu Kamis Jumaik Sabtu. Allahu Akbar. Alah, teh sakali sumbayang. Mati ni sumbayang. Ha. Baco Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh, kok tanam ni Allahu Akbar apo? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, bibia awak mangecek Allahu Akbar, hati awak bakato, "Sangaja aku solat magrib." Tarang tu? Sabalun awak tagak, usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Itu di bibia, langsuang baco di bibia juo. Allah. Sengaja. Eh, indak, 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 indak. Allah. Allah. Sengaja aku sholat maghrib. Paham? Hati awak mangecek sengaja aku sholat maghrib, bibia awak mangecek Allah. Lai mangarati? Mati caro tu, Ustaz. Duo kali dibaco indak. Iko istilahnyo ko bibia ambo, ah, iko bibianyo. Iko bibianyo, ah, iko ko hati e. Ah, sia namo? Ibra. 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 Ibrahimovic. Main bola itu. Ah, iko hati Ibra, iko bibia Ibra, Ibra. Cubo baco Allahu Akbar. Sengaja aku sholat maghrib. Tapi indak lo buliah balabiah. Lah abih R, R lo liak. Ro, eh. Masih mangecek jo di hati, batal. Contoh, mangecek lo matinyo, R lah abih. R. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karena Allah Ta'ala. Batal. Paham? Atau alun Allahu Akbar lah masuak niaik. Allahu Akbar. Sengaja aku sholat maghrib. Tapi ya. Baca Allahu Akbar. Sengaja aku sholat maghrib. Sengaja aku sholat maghrib Allah Ta'ala. Ekber, ekber apa? Nah, tidak boleh mendahului A, tidak boleh menghabisi huruf ro. Paham? Terima kasih, Ustaz. Ustaz. Amin. Ustaz, Ustaz. Nah, satu baru dua. Kaduo, bacaan dalam solat harus jelas, harus fasih, ndak buliah salah. Kalau Arab tu ndo samo bahaso Inggirih doh. Tahu Inggirih? Inggris, tahu Inggris? Kalau Inggris tulisannyo one, bacaannyo one. TV one. Iyo nah. Bacaannyo TV one. Iyo kan? TV one bacaannyo TV one. Boleh. Yang lari dari bacaan. I'm fine. Bacaannyo? I'm fine. Hey, I'm fine. Alah teh, I'm fine. Tapi nan Arab, apa bacaannya harus jelas makhrajal hurufnya. Ketika ambo kuliah di Malaysia dulu, ambo berani menyalahkan dan membetulkannya. Ambo sambil kuliah jurusan hukum di Malaysia, karajo namonyo part time. Sedikit masa maghrib sampai jam 12. Karajo ambo manjua tas, manjua dompet, topi. Silakan, sir. Order, sir. Oh. Orang kini kan hebat gini loh. Silakan, sir, di-order, sis. Banyak pilihannya, sis. Orang gini. Luar biasa orang apa, oh. Hebat, hebat. Manggaleh kan hebat bana, oh. Nah. Manjua topi, manjua kupiah. Pas maghrib, sumbayang ambo di lantai 28. Yo tinggi molo. Sumbayang ambo maghrib, imamnyo security, tahu security? Tahu security? Kadang-kadang mah, oh, pakai baju putiah, putiah suku, tulisannyo security. Ha, bacanya security atau satpam. Sumbayang Allahu Akbar, ambo makmum di balakang. Katiko mambaco, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," dalam ati ambo, "Manga lah panjang." Pas siap solat, ambo turuik. "Pak Cik, ya, boleh saya nak tanya satu soalan?" "Boleh, bak mana?" "Pak Cik kan tadi jadi imam kita." "Ya, kenapa?" "Saya tadi jadi makmum, saya dengar ada bacaan Pak Cik tak tepat ataupun salah." "Eh, iya ke, yang mana dia?" "Ketika Pak Cik baca, 'Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in,' eh, apa dia yang salah?" "Enak je ko. Bagus je, elok je nyo," kecek. "Ada, Pak Cik. Pak Cik baca kedengaran di telinga saya tak pakai tasdid." Tahu tasdid? Urang dulu apo namonyo? Sadu. Yang lansau, lansau. Ah, urang dulu lansau deh. Kalian tasdid di kalian, urang dulu lansau. Yang angka tigo tu baliak urang. Angka tigo gabah. Iya. Iya pakai tasdid. Bacanya harus ditekan sedikit. Iya, Pak Cik baca tadi tak ada tekan, tak pakai tasdid, tak pakai sadu. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Eh, kecek Pak security ko, eh, biaso betenyo. Sikit je, takkanlah berubah dia punya makna. Langsung kalua suaro dari stage. "Oh, Pak Cik, Tabolehlah pacik, kalau lah Al-Quran kito baca pacik, kalau salah bacaan, salah arti, salah makna. Iyo, do sikit je pun, takkanlah macam tu. Urang Malaysia, macam itu kecek. Ha, akhirnyo apo keceknyo? Kalau salah, apo dia? Pacik, kalaulah iyyaka na'budu dibaca tanpa tasydid, tanpa saddu, artinya, kepada matahari aku menyembah, kepada matahari aku minta tolong. Arti sabananyo apo? Oi! Tamanuang sado yang bana. Oh, lalu kalua apo yo, boleh? Kau diimbau, kau papalai-papalai je. Apo arti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kepada Allah aku menyembah dan kepada Allah aku minta tolong. Kalau kito ilangkan tasydidnyo, kepada matahari aku menyembah, kepada matahari aku minta tolong. Beda atau indak? Beda. Cik, tu arti dia beza. Takajuik langsung. Eh, iyo ke? Iyo. Awak ni orang mana? Oh, saya Sasak. Saya Indonesia, Pakcik. Oh, Indonesia. Awak sini kerja, kuliah atau macam mana? Oh, saya kuliah, student, tapi sambilan kerja part time. Oh, awak kuliah, kuliah kat mana? Kat Kajang darahnyo. Oh. College Darul Hikmah, Kuala Lumpur, Malaysia. Jurusan apa? Hukum, hukum Islam. Eh, awak anak hukum? Iya, Pakcik. Oh, kat Indonesia awak sekolah apa? Sekolah tahfiz ke apa? Iya, sekolah tahfiz. Situ ndak ado pondok pesantren namo doh. Namo situ sekolah tahfiz. Oh, anak pondok, iya. Yo, kampuang pondok deh. Anak pondok je. Indonesia kat mana? Sumatera, Pakcik. Oh, Sumatera, Sumatera. Sumatera kat mana? Sumatera kat Padang, Pakcik. Lah mulai kat gue. Padang kat mana? Dalam hati mu, sabana kampuang ka tahu yang. Kalau ka Padang mana tahu itu dia dah. Tahu masakan Padang, yang kecil ni masakan Padang tu eh. Pasaman Barat, tepi laut, Pakcik. Oh, tepi laut, ya. Oh. Eh, diambil tangan, Bong. Dibawanyo ka tapi. Pas dibawanyo ka tapi, apo kecek? Awak, besok kalau awak kat sini, awak imam, ya. Eh, kenapa, Pakcik? Sedanglah saya. Taklah, saya pun bukan namo, eh, pandai mengaji ke lah. Mangaku sini ni. Ambo baso awak, ambo dulu pandai mangaji sabananyo, kok dak aja, dia ado imam kan, bukan imam, bos, di siko. Oh, ada mati, bos. Adil lah mecek. Dalam hati, dalam hati, barani lah, security. Senene urang alun pandai mangaji, alun fasih dalam hati awak. Iko sumbayang, eh. Ndak tahu irama di lapoi suko hatinyo. Ndak tahu irama sumbayang doh. Eh, pokoknyo sanang tu belakang aja. Allahu Akbar. Alhamdulillah, cak ya. Alhamdulillah, amin lapeh. Katiko ayat pendek, ndak tahu irama leh. Ayat lupo lo, ya lah, mun sumbayang. Urang baru masuk Islam. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla, kalla law ta'lamun. Astagfirullahalazim. Di mana tu urangnya, eh? Luar biasa lah, kok. Takajuik, kok. Ih, woyo. Apo lagu itu? Kau masih gadis, alah, teh. Azan itu ndak tahu irama doh, dilapoi suko hati yo. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Alah, teh. Kalau lah dak baraja dari ketek, kabua gambar gitu. Kabua gambar. Azan yang dak pandai, lai anak e tu. Dik, dik, mana, dik? Apa? Wah, anu cara iya, wah. Itu apa saja, Bang? Wah, dia, wah, sana apa pula? Oh, azan, wah. Tibo lah mangkati masanan. Ah, tapi tetap hati dah lah, anak mo. Siapa masa tu ayah tu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanang ati. Kalau seandai 10 anak nan biaso makatik, bara banyak anak katik tu. Sakampuang tu anak katik tu deh, kalau nak pandai, kabua gambar kito jadi Nabi. Iyo tu? Iyo tu? Harus paham bacaan. Ndo buliah irama suko ati awak doh. Bacaan harus jelas, baru bisa kito sumbayang. Kalau salah bacaan kito, ah, tu guno baraja. Itu guno mauluik, itu guno wirid, baraja kito. Iyo tu? Iyo. Lai amuah baraja? Lai. Ah, kajoan apo nan patuik. Sebab ibadah samakin kito tuntuik, ilmu samakin kito cari, samakin kurang ilmu kito. Duo. Nan katigo, sumbayang, kok banyak salah dalam ko? Dalam sumbayang ado yang malipek tangan, Allahu Akbar. Lai pandang cari ko? Bantuak urang kedinginan tu, eh. Satu, duo, Allahu Akbar. Lai pandang nampak? Allahu Akbar, manutuik pusek. Pandang nampak? Tigo, Allah, ampek, Allahu Akbar. Apo yang biaso kito pakai? Di ateh pusek, di bawah dado. Ampek. Limo, di bawah pusek. Allahu Akbar. Anam, Allahu Akbar. Eh, di ma tu, Ustaz? Ado, caliak TV Makkah. TV Makkah. Urang Makkah sumbayangnyo lapeh tangannyo. Allahu Akbar. Tapi jan ditiru siko. Iko subuah beko. Itu sasabarata ganteng. Iri bilang bos. Papale, papale. Lawa sapi ganteng iri ni tu. Sumbayang subuah imam lo tu. Itu Ustaz sabarata buliah lapeh tangan. Soleh pada subuah kan. Allahu Akbar. Tibo makmum yang di balakang, ndak pai ceramah malam ko doh. Caliak, eh. Jo. Jo. Tangan jo. Jo. Eh, jo. Oh, kada mati bana sumbayang. Oh, jo tu tepayo nak masuk neraka. Rengkangan rumah. Ceramah payah doh. Oh, biar rumah nonton. Tepayo, ah, dalam hati. Jo, tangan Jo. Wah, basasek awak Jo. Panen tu. Eh, takai tu kita sudah merata. Kau ngecek tu, balang keti, eh. Ndak buliah doh, ndak dipakai siko doh. Ketika awak pai ka Arab, ado imam yang seperti itu. Baru buliah kito tiru seperti itu. Jan buek siko. Sia namo imam itu, namo imamnyo Imam Maliki. Allahu Akbar, iko namonyo Imam Asy-Syafi'i. Iko yang kito banyak pakai. Umumnya Indonesia, Pasaman Barat khususnya, mamakai yang seperti iko. Nak manyingguang ka kanan, indak pulo manyingguang ka kida. Iko pakai di ateh pusek, di bawah dado. Tapi ado sabagian, Allahu Akbar, ka sampiang. Sia pakai Ustaz iko murid dari Imam Asy-Syafi'i, Ibnul Hasan Al-Asqalani, ah, iko yang sumbayang. Takai iko sumbayang, eh. Tapi kecek ditanyo lah ka Syafi'i, "Syafi'i, baa kok murid babeda dengan guru?" Apo kato Syafi'i? "Boleh kalian pakai yang seperti itu apabila kalian sholat sendiri, sendirian, jan pakai katiko bajamaah." Iko dek fanatik iko, "Ustaz, kami kan tasawuf, Ustaz. Pakai iko dek dulu, Ustaz." Jan dipakai katiko sumbayang berjamaah. Contoh, sumbayang tarawih, ya? Iyo doh. Tarawih berjamaah, awak? Nah, cubolah pakai takai ko. Sholli sunatan tarawih rakaat, Allahu Akbar. Oh, Allahu Akbar. Uncang tasikuang lah. Patinju, ya. Patinju buliah deh, dah. Sikuncang lah. Ditahan ini ilmu iko, itu kali iko nak. Iko mayang. Oh. Tapi pinggang bajalan. Wah, sudah kena tinju dia. Nah, dia boleh tahanan doh. Ado alasan, ado sebab. Jadi kapan start? Boleh dipakai ketika sholat sendiri dan dipakai ini ketika sholat berjamaah. Paham? Paham. Di bawah pusek, namo imamnyo Imam Ahmad Hambali. Pusek. Oh, dituntui pusek, eh. Nah, yang kadingin ko Imam Ahmad yo. Ko kebanyakan daerah Eropa, Australia, Amerika. Ado Islam situ sumbayang lamo takai ko. Sebab kan musim situ banyak musim dingin. Di ko nampak subuah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ndak Imam Hambali, memang nyo pangacuik tu. Memang nyo dingin tu, ndak Hambali pakai itu. Nah, paham? Tigo. Ampek. Awak dilarang sumbayang, panah ustad mangecek bacaramah. Sumbayang awak manggari tigo kali, batal sumbayang kito. Iyo dak? Panah tarang a? Panah tarang a? Pertanyaannyo, ma nan tigo tu? Apakah hitungan tiga, contoh, tangan, tapi pihak, kecek ustad tigo buliahnyo, tu, dua, tiga. Gitu. Tata, pahuek, tu, dua, tiga, gitu. Atu banyak. Hah? Oh, ini satu, dua, cilik. Pahuik. Ah, tolong tangan. Nah, itu doh pisah-pisah doh. Nah, nan tigo mukasuik di siko, itungan tiga termasuk gerakan manggaruik. Contoh, tata pipih awak. Itungannyo tigo nyo. Satu, dua, tiga. Angkat satu, goyang satu, kembali satu. Satu tambah satu? Dua. Tabaleh. Kalau ado kesemanangan ke dong? Nah, tu SD kaya. Satu tambah satu berapa? Dua, tabaleh. Ado kesemanangan. Satu tambah satu, duo. Tambah satu, tigo. Tu, dua, tiga. Ai, Ustaz, kalau paso tata, Ustaz. Bakuo dah. Cari masalah dulu.